Belisa, woshobora kugura igitanda ciza kizimvye. Muga no woshobora kugura itiro. Mama, naruje kutuma nawe kitwarire. Mama, kuvisi yaremwa. Sindabona umuntu avyara atagira umugabo. Umviriza. Geza nubu so wawe nubu narara. Atagira umugabo. Makosa wankoreye yose ndasabye umereza amaboko yawe. Ndaguhaye umwanya muto cyane. Nigura Maria nje gategura yini? Kunyibuka wa munyarwanda ngo niko nabaye yabeshe kabisa. Jenny twarix. Mejeje kugupima ubunyeneje. Yure mwana. Mukanya afise abashitsi. Iyo nzu mu minota 5 uzobaje kwiga. Elvis. Merci cyane kubona wankora katinenze. Nta wundi mugabo wundi mupashaka. Uburi hari. Wowe uri gasupari. Narushe. Urazi neza ko atakaze Elvis. Nikimenya amenye uwo yarabaye n'umusazi. Akazina gutumye barakaronse. Nani isoni urashobora kwiboma nk'uwiboma ku kibambazi mw'ijoro. Kuva hirya ntatonda ku kazi. Ngenda ndamurabi ndamurundi. Praka takatokutuka. Ayo nayo. Ndamemere ku kiro kiba ngaho no munsi. Kibazo cyane n'icyo. Wowe rero ushaka inzara. Nimeshoboka. Aduwa haina magombo. Ndura gwe nico gituma wakuvuka. Umwanya wose turi ku kazi saa 4 fye. Davidi wahe ujya ni ndomboro ya soro ujya ni Davidi gisuma. Nagize nabi. None reka nagwakarore. Ubonye amabarabara abiri rimwe ry'ibinogo irindi ry'ikaburimbi woca mujyana. Yaho byibuhijesha imisi yose inyama imikino. Hagarara. Bora nzamura sikuru mugenzi. Hagarara nurenge ngaho. Uzogaruke ngaho. None ngumumoyiki. Umumoyiki. Ndakubera umutwe. Karibu. Nyimba n'amaso basaba urayafise. Nyimba n'amazuru basaba ariko. Yo narinzi ngo ni cece nyene ngo. Nina ngo wakirofa. Yo ikirofa ni wewe. Ganda ni misambi ku mutwe. None ko mbona nawe uri mwiza. Wowe uri bakobwa bihe. Zambi kabari ndashaka umugire. Tomka David wanje. Wewe utaraja mu mahiganwa y'aba Miss Burundi canke Miss Kati. None twese biharage ntituteka. Ewe. Yendi bazate. Ndangira umugabo. Oya. Mana dusenga mana rugira byose. Ungise umurozi winyene kukiyo jewe. None si wamwishyuye. Ndakubwira. Bashaka kunkora imeze yonde yakukuru. Mbabari. Ni wewe wishe David. Narakubujije bya David ka mu nzu yacu. Oya. Manzi ni byo kumuhura. Aha twagiye.
ntukabike mu rukundo nkaca numva no kugima ufise ukuntu wese Mira, agua kuje y'ibintu. Kuri warandengeye muvyo wanyeretse kidumu tworonka couple nka zitanu ngaha mu Burundi zimeze nkamwe. Ibintu ngize kuri sede na Michael Jackson nazutse. Yoca yibuka. tugiye kuvyara Eboshe. ugiye kuvyara Wari nagusabye mbwira aho hantu kandi shaka byo hano waje. Merci. Simbona icyo nzimana kiretse nzimana umutima wawe. raba basakarakatora pata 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 Kidumu. Serious ndagukunda. I love you Kidumu. Saa munani ni hafi. Nchiyo umuti wa heraona. Jaribu uone. Ndakurigata. Ndakulambura. Ando. Ego ni cheo. Ushaka ndagukorera iki bwo? Ni telefone. Ça va? Abo mutipe twa Kuri yirabura w'amazuru. Hago canke w'amazuru manini. Shagira tashe ndushe. ivyo bambwira vyose nabibonye bisanzwe babicisha inyuma y'amatwi simbyemere na gato Uretse ko izina ryawe ryoroshe kwandika no kuvuga. Ariko rigoye kwibagira. Bojeri twa Liliane. garuka tuwe ko gushita amasaha Prophet, Jeff yangoye kubera bashije bateze n'icyo gituma. nawe cyo umushoferi yatuje kuza kuntora beko atakashiri ku muzi ishati yanjye ejo yari icafuye hanyuma nari ndufise oya amanota 5 ubunyene mu biro mazi iminsi ndiko ndabihweza uko muri babiri uko mbwira ibintu by'urukundo ku ishuri wewe ubunyene amanota 5 nawe ubunyene
je ndibaza igituma bataje nuko ngira rero tugatangura programme yo kugaruka kandi Les élèves, vous venez de me dire interrogation en fait. Quoi? Monsieur. ntitwize mesi reka tuzoyikore ejo après-midi. Ubu nyene no. Mesi ntitwize. Antoine heza nishimye. Usanzwe umukozi ariko arakora. Ari kwinjiza indani ariko uca wihangana. Oya ntacyo bitwaye. Igihambere gashenje shikindani. Ntaci. Agenda akomeza neza. Uraziga Nina. Hari ikintu kimwe nkora niyumvira cyane. Umva umenga amakikubwiye. Cegete. Urazigerageje kuraba muri iryo shuri twigamo. Neza na neza mbona umenga dufise ingabirano zitandukanye. Hariho ibijuju, hari abafise ubwenge, sivyo? Ikindi naco, hari abatunzi n'abakene. Ariko mpora nibaza yuko nokubaza ikintu kimwe. Nina muri ivyo vyose jewe wankundiye. Sheri. Iyo umukene sinari kugukunda. Niyo ubika ijuju sinari kugukunda. Nuko nabonye yuko umuhungu uciye ubwenge kandi ufise kazoza. Kuko wenyene urabona neza uravye ngaha mu muryango wacu. Nta kijuju nobazaniye, nta n'umukene nobazaniye. Wow! C'est bon. Ubu rero kubera nshobora matematike mu ishure, ngashobora histoire n'ibindi. Ivyo nivyo wankundiye gusa gashere. Oya si ico conyene. Gukunda ndagukunda. Ariko menye ko n'ivyo bija. Ndagutahuye neza ivyo ushoboye kwishura. Ariko ngerageje kuraba umukene akena iki nyina, umutunzi nawe atungiye. Umukene akena amafaranga. Ariko umutunzi abafise amahera, abafise imodoka, abafise inzu, abafise amakonte yuzuyeko amahera. None wari ivyo? Uri umukene? Nina, jewe nibaza ko ntari umukene. Kuko umukene nibaza ko akena umutima.
kandi ikindi naco umutunzi nawe ego kenshi barakunda gukoresha ijambo umutunzi mugabo nibaze ko umutunzi kivuye muri vuga gutunga sivyo none ariko ndakubaza ikibazo nk'ubu ugiye ahantu bagutumye batigenda hariya kuriya mutunzi ushitseyo ugasanga uyo muntu atunga imbeba canke inkwavu waca uvuga ngo wa mutunzi nambuze imbeba barazitunga gute sinabona imbeba barazitunga imbeba barazitunga umviriza nyina jewe ndibuka ngifise imyaka 12 kuduga nari ntunze imbeba 80 imbeba no sheri ni umugani urumva ndiko ndashaka juste ndagutahuza urashaka gusanga umuntu atunze nk'imbeba 80 canke inkwavu 50 ariko rero uri kuraraba ibintu atunze ukamwita umutunzi yes okay umva nsabira amazi bebe bebe za zana amazi sheri Salut bébé. Ça va toi? Oui, toi. Mireille. Ok. Ça va? Merci à toi. Chérie, numva vraiment undyoheye cyane. Biboneka ko natwe tuzogira konte bloke y'umwana wacu. Wow. Sheri nije nipfuza. Aha ni wazova byose sheri. Yeah. Thank you. Umvashu. Ikindi kintu. Biriti. Sheri. Wabonye amanota batukuye no munsi. Inofo mpaka tuzaturereka n'ukuntu dukundana ku ishuri. Tubigabanye. Hamaze tuzobonanira hanze. Nukuri je niba mwana we. Ngerageje kwibuka amanota asigaranye. Uyu munsi amanota badukuye aha twaje nibaza ko amanota yose yaheze mu ndero zigaranye nka 10 imagine ko kwera urukundo gusa tugabanye Telefonani na bari. Madam Vicky. Sawa twiriwe neza we. Ego vraiment nubwo ndushe byagenze neza. None ndabahiki. Oya reka tubanze tuyage ubona mbere y'abana bimeze gute. Oya abana banje ni sawa n'ukuri. Nta ngorane. Nina ariga neza ubundi nawe yarahejeje. Nina ko agomba kurangiza ubona byifashe gute we muyaga. Nina ntuzi ko deuxième trimestre yakoresa amanota meza ndizera nuko bizogenda. Reka hajya arashobora kuhasamarira. Reka basi ndamuhamagara umwibarize. Mumpamagare ndamwibarize. Nina. Nina. Oui mama. Itaba papa. Nina urakora itiro kwe warujyane Nina. Oya papa. Anako ndiga je dufise interrogation. Wari kuriga. Sawa sha iga ni byiza vraiment kwiga none ubona kazoza kawe uri kukitegurira gute Panukuje kazoza kanje twitagategura neza kuko ndiga kandi nifuza kuzobandanya ishuri ego hamwe na nka diplome ndacanganda gose ni kwiga nanje nditeguriye kukurihira vraiment ishuri aho uzoshaka hose. Merci papa. Sawa vraiment nukuri ni byiza kuko hajyanye kazoza umuntu arakarondera ngira ngo mukuru wawe urabona yuko yijyana atari kibazo kuko yaragerageje gutega amazi uvuye sawa urabona mukuru wawe yarahejeje byaragenze neza nanjye nzogerageza rero ubona ko uzonzanira diplome papa ariko ntibabonye amanota ya deuxième trimestre yego urashobora gusamarira hajya oya nukuri papa diplome ndayifite ngaho yo urayoheye mwana wanjye nubona ndakwereke ganina jewe nzokunezereza diplome ndayifite mu ntoki naho mwana none nzoca ndakunezereza gute ngira hano nyene kukunezereza hamwe nyene uvuga ati yego kabisa narose diplome papa
Urinda kubaza mama wawe wewe. Papa, nifuza ko ahambere wonjana tukagenda basimuka vacances na ba Grace na mama tukagenda muri Kenya bazi. Kubera kwisemo muri Kenya. Kubera shaka kubasaba ibintu birebire cyane ndabizi ko mushoboye Uganda no kumega. Notangura basi nkaja muri Kenya kuraba. Ariko nabwo buryo bona ntabufise. Nukuri uraye ndabizi. Jewe nzokujana mu Bubirigi. Wow! Mama wabyumvise? Ni muzonsiga tuzojana. Bishoboka sizoreka kujana mugabo rero. Bari umunsi mukuru wawe no wavuzocu hitana ba mama ba Grace ngo ni kwabo. Oya mukuru ko kutonjana jenyene no muri Belgique mama tutajanye ngo nishime. Kandi rero tuzurala bahungu bagusamaza uraze bahungu ingena bameze ugasanga baragusamaza nawe ugaca utangura gutakaza ubwenge. Papa, je vraiment nta bahungu nishinga kandi n'abandondera papa n'abahungu bafise amahirwe. Bahora bakurondera. Oya mugabo je papa je singendera muri ivyo. Ndababwira ko atamanya utarama utaratangura na kaminuza utangura kuronderwa n'abamina banje vraiment ico kintu naco. Oya papa kandi ndababwira ko atamanya mfise ariko kwiga. Babuze ati nta mwanya mfise waze wige kandi maze kwiga nukuri ntuzobura umuntu agukurikira. Bibrona amanota waronse. Ega ndavyo ku papuro cyo ndavyibagiye. Uravye ku papuro cy'ubyibagira wowe byibuka gute buri wicaye uri kugira ibisuguti gusa. Bravo, ni juste quoi appliquer formule. Formule nginga ngaho bari guhaye. Ugenda urahamplace nayo madone baba baguhaye. Simbona ikintu kikunanira mwa ngaha. Genda. Urashyira ngo ama exercice, sibyo? Ndaza kurabyo. Nashitse najariya mu rugo umukozi yacangira kuri ukabaza Ariko ushaka ndakubwira gute nje ko ntabukeneye. Urumva cyane nyumva. Icambe nakubwira. Sindagukunda. Ica kabiri sindagushaka. Ica gatatu nuko mfise umuhungu nkunda kandi niyumvamo. Ubisanje. Sinzi ico nakugereranya naco. Katwumva. Umeze nk'umwana muri maternelle. Niba bihanize ikintu nk'icuro nkazingara agisubiramo kurya nyine canke bakamwigisha n'ivyo bamwigisha ugasanga sinzi yabitaye kuko umutwe we haba hariyo amadesanime n'ibindi vyinshi. Ndakubaza ikibazo none umuti bakwandikiye kwa muganga ushika ubu sindataho. Nina wishinyisha utabajijwe ikibazo. Yes nta kibazo wabajijwe. Wibagiye yuko urukundo ari ingwara. Urukundo ni ingwara. Ndagwaye umutima kandi umutima wanje warushe vraiment kuruha ni muzima nake kuruha. Umutima wanje ni wewe nkuko wabivuze. Ndafise umugenzi yapanze urugendo rwo kuja Gitega. Ashitse Bugarama ahura n'ikibazo problème. Ipine ura n'ikibazo irapasuka. Maze gupasuka yarifujije ico mu reserve ya pine kugira abandanye urugendo. Yari bwashike. Kuko ubujuju bwo kutamenya kurondera reserve arayibura. Kuko nabahaca baja kuri centre Gitega. Bagenda bikwije ntibari gushobora kumugirira impuhwe amabo biyanke. Yasaba yuko bamucako bati ntabatamubona kuko ntaco bari mu barire. Araguma burira saa 2 saa 3 saa 5. Intare n'ibindi bikoko bitandukanye byaramuriye. Mu gitondo twera mu ruzi. Kubujuju yagize. Kutamenya kwibandikanya ikintu. Rero nawe urafise uko kuba mukunda kuba gukunda nivyo vraiment sinakwanyire ariko kwibandikanya ikintu. Gutegekanya ikizo kwaduka imbere ntaco ubuzi kwisi ni ndende. Alan. Kivuga amajambo. Umutima wasinje numva ko agatima gakubise kuba no gukunda. Usanga naho ntibishoboka. Pasiteri mu rushengero. Pasiteri ashobora gusigura gose abantu bakinjira muri mwemwe. No kurira bakarira. Ariko yahejeje bakamara gusohoka urushengero. Uribagira zamuye mu warurimo.
wanje byambereye nk'uko gatima kashite ndagukunda mugabo maze guheza byose nasubiye kumva asubiye uko nari meze. nyine nabwikiye kuri iyi si imana yaremye umuntu n'abamarayika be babiri kandi imbere yawe n'imbere yanjye kira muntu wese imana yamuragije abamarayika babiri hari umumarayika akosha bibiri n'umumarayika akosha byiza hamwe n'ivyo sindakwifurije ko ukoshwa bibiri imbere y'imana n'iteka ry'imana ndakwifurije umumarayika akwerekeza y'urukundo n'abakunzi. urukundo rumeze nk'amazi afashe inzira biragoye kuyazibira ni ndagukunda ni Misi wangu etogasuno na veti ubusa twese nshobora kuzibaza ishure ry'isurazi nta kigongo cyane nimba nzoronka meme ana ndabona inota rimwe Sylvain sha sinzi ko nzoronka wewe rero Telesana ariko murasaje ko kwiga icyongereza muri East Africa. turekane n'ibyo byongereza abasha kuko genda shoje no kushobora kubaga Uko tumuranye. nanagirishe hari ikintu ntashobora kumenyera pe nta kuntu nokoma ndaguherekeza minsi yose dutashe nkagushikana iwanyu ntiwiyumvire basi n'umunsi umwe muzamerekeza nanje utuma unashikana n'imbere umuryango Sheri ndibutse unyibukije ikintu nanje nariko ndiyumvira ukundana mwibanya wa kamera kuva setiya dukundana ubu tugiye guheza ukaba utarigero unjana no mw'iwanyu ngo bambone. ubu rero ucirwa nk'icitwazo kuko ndagusabye ko nanjye wumperekeza ndakumenyereye sico bituma ndagusabye mbarire ushaka ko ndagutwara iwacu hehe hariho kwa bibi hariho kwa sogokuru abyara mama canke papa hariho kwa muyomba hariho n'abandi benshi ushaka hehe ariko ibyo uriko uravuga nyine ushaka ko njana muhira iwanyu hameze nk'aho iwanyu ukanyereka papa wawe ukanyereka mama wawe niwo muryango nkeneye kukubanira. okay ndavyemeye ushaka ryari ejo sha
umva sheri wenzi impuzu nkeneye ubereye impuzu nziza ni ukwambara ahantu ari buryohere cyane ugira ugiye n'aya makanzu oya mukobwa wanje avutse kunyakamira wawe Olivier nama numva misi yose Olivier ntarabona n'umusimu yuwaheye ko ntawinzi nzomukwereka n'umukobwa wanje n'umusaranjana muhiri wawe rero papa wiwe mama wiwe n'abavukana bambone kanakora abishe bari mu kandi ushaka ziruzuye urayironse kwesha iyi nyene oya kwa mabukwe wawe acabona ko uri umwana w'indero warezwe uco uri umwana w'indero aha kandi sha kinambara iyi nyene iyo nyene mugenda utaberewe mama hewe cabigira akazi ka karahetse we nta vyawe Nina Nina uranduhije mbona umenga no kudahwa ukabona kudashobora kugenda ndagusavye isubira inyuma jengenge ndakubaza ndakuruhije canke urandukije kuva kare tugana umbwira ngo ni hajya ntabara umbwiye ngiye mu kiroberi cane kuva nagashika nga nta n'inzu ihari umviriza ndarushe ukunjana hehe aha turi kugeza ubu sidashobora kwitahura ntabara umbwiye ngiye mu kiroberi cane kiroberi nta bantu ubona ngaha ahubwo wowe mu kiroberi aha ni mu kuzimu sino mu kiroberi bongera hari kuba heza umva ntituri muri mariage na mariage abageni baratambuka nkeshwe rero wewe mbona kandi ikintu mumenya ukabona ko udashobora kubandanya undeke jengenge ubure ushaka gukora iki usubize iyo nkuye nta kintu ngira gutaha n'iwawe bakambona kuko sinzi ko ndamukunda kuri uburofa bwawe ngaha tekereza mbandanya ngenda kuva wambwira ngo kuri rya giti ntidushika sheri umviriza nakubwiye n'imbere ya kirya giti basi nitwakirengana jewe uce wicara tumaze kurenga ibiti bingahe Nina ukwiye kumenyera ubuzima bwose yes menyera ubuzima bwose kuko naho iwanyu mutunze ivyo sindavyanse none iwanyu murakenge Nina ivyo sivyo nshatse kuvuga usura kwiye kumenya ikintu kimwe naho iwanyu mutunze canke naho wowe umutunzi ushobora gufata urugendo rwa kure ukagira mu ndege mbega wibagiye ko indege ishobora kugira accident hamwe indege igize accident none ukagira imana ugakira nivyo saba gufata urugendo rurerure kugira ngo ushikire ahantu haba abantu
kamare icyana cyanjye cyagize ibitaramuka mawe sinakubwira ko umufanya yakurizana na none narikubwira ko yoreka kandi mubane banje ndimuze tugende narinje kwa mawe ngaha kugira kandi mubane abadapfuye barabonana none kwagenda ukora baba Filipo jazi nteba kukanya ndaza kandi mubane banje enawe tenda tuziyo Filipo narakubwiye ko je nafite komera umwana wanje mama imana ishima umwana wanje yari mu gisagara kwiga none yarize neza mwana uzazanira diporome ryawe mama nukuri ndaryohewe utegura urubanza nayambere nate yahene narayibitse yasukuru nayikubikiye kugira nze ndayikerere umunsi wa diporome umva umwana wanje ndaryohewe mukama yewe mukama karibu umwana wanje reka kuryoherwa kuri abo mama zanga impene washize hasi karibu mwana wa Mungu wanje yari yagiye kundonderera diporome ngira atayayizanye moteri wa mote umwana wanje araje yambiye Olivier yo wabaye umuzungu yarabyibushe reka nje muzi umunezero mfise Yesu we uyu nawe ngo ni marayika mwana wanje ndaryohewe ndamutsama urazi kungene ndyohewe kubona afise umunezero mwana nukuri ndashimuhoraho ndashimu Uwiteka mwana wanje kubona wangaruse rekaja kandi wabanye mwene wanyu barubonye ndamanda kubwira imisi yose kwigukama kandi uzandikira ngo wamushenzi kandi uzana wakire mwene wanyu kandi wasi n'ubu uyu muhungu wanje umenga jesi nzi kungene ameze sasikira kwa bana karibu bane banje karibu yo nama ndakubwira umwana wanje ari mu gisagara ukanga yo yagiye kwiga wishinga kuragira impene z'agahungu wamushenzi urabona mwene wanyu kungene yabyibuye kandi wewe mama n'amafaranga yo imisi yose nama ndakubwira kuja kwishura ukanga ukagenda kuragira impene z'agahungu mama mama mubabarire moti nukuri ndakubabarire rindira mwana wanje rindira sha aha nari mfise intuntu ku mutima Olivier yo mana mama karibu bane banje karibu yego mama imisi myinshi mama sa iyi niwe nina rero nakubwiye ko tuzozana na cagi cage waherukire yego uyu niwe wambwiye ko azoza none kumenga arashavu mwana kushavuye n'ibindi nina washavu urarushe mwana mama nina uyu nawe ni mama wanje nafashe nawe niwe nakubwira yitwa moteri niwe nkurikiye nde kubaronderera ifungurwa abantu we kamote genda uturutse zijya mene kandi wowe nuwumva we kandi uzituna na jenge mu gikoni kurondera indya z'abantu sawa ntutebura tubatunda tuganiriza sawa sheri ryoherwa ndabigusavye aha twashitse muhira turi muri famiye uyu ubonye ngaha ari mu hoteli uyu ni mama sinaho ndi mu ndoto cane ndakubaza ikibazo aha ni muhira iwanyu canke naho inka zirara sheri reka burayi ndazi ko warushe
ivyo vyifuzo nakweretse mu hoteli nakweretse mama n'umuryango wanje hama nawe urabona gushimira ryoherwa kamere aha umenga harari inka niho wamvaniye mu gisagara nza ngaha jewe uwo nawe ngo ni moteri muravukana canke sinzi kubera mbona hakubona moteri wo kumubona inka ubonye sinabwo ngo ni mama wawe sinibaze ngira n'uwo mwatoye miyarara nagomba ndakubwira yuko meme umukozi w'iwacu ntashobora kuba ahantu umviriza nina umviriza ikintu kimwe amazi ararenze inkombe aho rero amazi ararenze inkombe nina ndakubariye amazi ararenze inkombe usiye gutuka mama wanje yamvyaye yuko twamutoye mwiyarara aho amazi azobarenze inkombe ndakubwiye ikintu kimwe n'isuku tuka mu hoteli utuka abandi bose ushaka mama wanje kiretse jewe ndakubwira ikintu kimwe twaragendanye ariko ntibarubwire umenye hari uno munsi unyibagire wibagire ko twigaze no kuba twomenyana je na wewe mbese urashaka kumubona inzira yanjye Nina nibikiga mwana wanje mbe wamushitariye nari ndabazaniye urutore mwana mube murahekenya mbe ndateka none nibiki ko mbona ushavuye nibiki none nibiki mwana mbwira nibiki none umuntu nari ndabazaniye urutore ngo muheke mbe ndateka none nibiki mbe wamushitsi yagiye mama nta kintu kimbabaje nk'amasezerano nina yasezeraniye n'umwanya yanteshe nta kindi kimbabaje nico gusa none ujya mukobwa wari wanzaniye niho wari unzaniye numukazana cyangwa nibi burya wabonye ndihorera ngo urugo ruritaha unzanira kajya gakobwa kambaye ubusa kambaye impuzu zitagakwiye kisize ibintu ngaha kumunwa karirambagura ngo warunzaniye ngo nabakazana kwa Pierre aho kugatumba hari umukobwa yambara kikwiza wa muhungu nyamba wundonderamwe ibikisize warabuze umukobwa woshima urabona wakivagundo ngo wagiye kwiga amashuri kumbe wagiye kuri mari muzana abakobwa bambaye ubusa ari bunzanira jewe unzanira abakobwa bambaye ubusa bahura kakobwa urabona wamushenziwe radapfa nabi narabyaye ngo narabyaye kumbe narahombeje wagiye mu gisagara ngira ngo nibindi ugiye kwiga kumbe wagiye kuzana amagori ujya mukobwa nawe nkeneye nawe shaka
Bite Tiger. Ndakumararo. None nibera niko ndaraba nyene ubutunzi bwa none. Ndakumararo nyina. Kwishanya hafi nyine yira mara. Oya ntutebe unyaruke kubera ndihuta. Nta mwanya nza kuhamara. Racho! Tai! Ai! Vite. Wakorotse washitse. Kare. Nyene washitse da. Erega je wambwiye muri kwishanti hafi. Hajya higa nyene hajya. Hani wewe. Nabyo waruzi? Yama system. Ndaciye niyororera inka. Ibi ni vyiza cyane. Ubona dasi uri umugambi. Jambere gusa. Zaje hajya ndafite udukoni tubiri. Erega je wambwiye nguri hafi. Hafi hajya nyene kwishanti. Ndafite udukoni tubiri ndakwereka ndahaca ndakwereka. Tukoni nakwari tudukoni mbora arabaza hagaze neza aya mazunuzi yari gasekebuye twubatse ama etage twasubiye kwiri zuraraba igisagara neza meshi kabisa unaonaje ni byiza kabisa ibyo kintu kiratomwe nuko nivyo rege hari imyaka ikiragiye sister come gutinya na makino iri shyamba turatembera muko wambaye ibirato bibi kuminga haba ibi sawa mwesa kumengura rushe ivumbi iki uvuye kuraba nyokuru nyokuru aba mu ishyamba ko mbona uturutse mu ishyamba abantu nyokuru aba mu ishyamba aba hari haruguru ariko nazimiye nabuze inzira. Leo witwa? Nitwa Nina. Nina? Yego. Naje nitwa Ralijo. Juste nariga ndiko ndaraba inka zanje. Ndakubona mbona menga uzu ivumbi ku maguru urarushe ndane nkangutse. Nawe n'ibyago nyene. None ugiye? Ndiko ndataha muhira. Mvuye kuraba nyokuru. Nawe nazimiye natakaye nk'ibirebire. Nahuye n'ababandi baranyiba. Bakwivye? Isakoshi bayijanye. Urafise ukuntu ushika muhira? Ngiye ndaza gushikanya sinzi. Urashaka kuvuga ukuntu yimutse? Nta kibazo. Birakwiye? Murakoze. Ama ushaka gushika muhira? Ushaka kumundira kuri akanenda?
hari iki ibirato wakuye byondo ku maguru ibyo ni biki basira bamwe ni wanyu byabaye Joshua kungavura je wewe Joshua kungavura je ntabwo ndungi Nababi Hey, hello. Abo nakora nyene tuntu turaporo ariko ndakonorera impapuro. Okay. Nyene ni ibintu bya raporo byo ku kazi. Umva igihe nariko ndarengana muri rya shamba. Bari bishinzoka. Nyumvira ati kanda kubatse ko nawe zitwazashyize hiyo ngo zikurye. Ngo inzoka yaje nanzoga ntinya ndumugabo. Oya zari zapfuye tunabonye zari zapfuye. Kugira je nyene nshike. None nawe uri muduki. Wapi je navuye muri shamba ngiye kugira ngo nshobore kuvugisha. Naryamye ndabudutira. Mwashitse neza. Ndashimira Imana ko nashitse neza. Okay. Sangira tuzosubiye. Sawa. Yuri musi mwiza nawe. Sawa sawa. Basha. Ivyaraye gushikira. Niragiye muratwe. Bisanga shabizo muri. Ibyo nyarutse. None ngo yaraje bibwira. Nyarukibanza.
Asha ndababwire. Azidusha. Asha. Ndabayizo. Bakura mu hasi ndaramukanya kuko ndarusha. Ndabwira ikintu kimwe. Umenga mvuye muri siporo nirutse narusha. Zehe batuye. Olivier ejo yanduganya aho hantu. Olivier muramuzi? Ewe, gogos. Gogos bataje. Gogos. Yakuduganye he gashi? Amaeskariye, we ntabutahura none. Amaeskariye? Arati nico arico? Hewe, yanduganye ruguru. Twagenda turaca. Abarenga njanye hehe iwabo. Aritonda neza na neza aranjana. Arandugana iyo misozi. Aranjabukana ahantu mu mazi. Anjana muri iryo shamba nganduganye iwabo. Arahera arashira ku mugongo. Turajabuka kuko ntari arashaka kujabuka. Wewe citse bebe. Yo mana we. Hewe, yaradoze hewe. Naradoze. She nararushe. Mushikana aho je nyene nimva ndavuga ati no. Si Olivier jewe. Ngira yaraguhembuye mbwa mu mamushitse twandanira. Yo mana we. Hewe, yakashiki wabo naho. Nakiriwe n'uwo muntu yitwa ngo baravukana. Ewe. Ndagutuye. Umuntu bavukana Olivier. Bogos nawe kandi. Bogos. Hewe ni umuhungu mubi. Mubi. Naho nakagendeye ububi. Yagize neza araza kundamutsa. Naciye simvuga nkuko. Basisimuka. Ndanamwibutse cyane umva merere. Nikari setani, ngira sitani. Yasha. Afetenge arashitana hari n'imyiza. Yo man. Urumva narakawutse nyene ndabavuga nyene kumangira aho kugabo. Ndarengerwa nyene impemu zose ziraheba ziragenda. Neza umuhungu. Naco bikaza. Yo. Usa namara yikoye. Ndana bibutsa cyane umva noze. Haca hazi witwa ngo ni mama wiwe. Uyo muhungu rero ntarabirengana. Yitwa gute? Ngo yitwa hoteli. Mu modoka, yo mu modoka. Yego bavuga hoteli. Mugaze kugira ko hoteli. Niwize hoteli. Niwagitse. Oya, barabane. Erega aho baba nizera ko atari mu Burundi kuko ingane hameze n'imico yaho. No? Si imico y'abarundi. Mama wiwe acava hariya. Mwana wacu haza n'abandi bamama benshi bambaye gute? Shiri bambaye ibyo bihudu cafuye. Batameze. Bose bamenga ntibameze sinzi. Abo bantu bwa mbere vraiment mbonye abantu bameze nk'ubu. Ngira n'indi population nshasha yobije mu gihugu cacu. Shije population mama nayo yigeze ambwira sinzi n'ukuzi. Hewe neza na neza acaraza. N'umugore w'amajambo agomba tukana. Umva umwanya wose. Yaratukanye. Kamoteri! Kamoteri! Niwize! Nico gituma papa wanye bataye. Ugenda zitiri imbere. Ndubwira ukuntu aravuga ibintu byinshi. Kusheri naramuhaye ko. Ni sawa, mbona? Aho ni sawa. Ndavuga ati umwanya yangendesheje. Reka ndamukutane ngiye ko fagenda njanye basi. Narakubwira uri zo muhungu. Mboni boga ni mwiza. Reka gutware ruguru nicyo washaka. Ujya muhungu ujya. Uraye kuza muri famille yacu. Ibaze mama. Uduge imisozi uduge usize amakaro muhira mugiye mu misozi. Ndere kubyemeye. Mbe bashinda babwira. Mbe ujya mwebwe abahungu mu bitiki. Abahungu sinzi ko navuga. Haje kagutesta. Arabe ko finalement umukunda sérieusement. Yabone nimba Kenya cyangwa atunze uwo mukunda. Mutipe kujyona yuko yibaro mwita kuje yabava hariya. Ariko Nina, woshima none ko uhura n'umuhungu akubesha yashatse kukwereka iby'umuwa yashatse kukwereka famiye yiwe y'ukuri abandi barinda kugutwara agatira inzu cyangwa agatira ibintu mwemere ko ujya nyine narinda gusatsa kuko ujya mutipa aragukunda kandi uranyuma cyane ushaka ko zibaze Ndetse nakufurahi kuchwa n'inyota reka ndabisha ico munwa hama ungure matako
sawa ahantu vraiment ameze bien haratega mu ni VIP nafsa bose bari uzane cyo ngaha karibu bafata amashambre ariko awara kana ufite Nagire ni cyane sida Ajya sisira ajya Nina Watsiki Nkiri muto Alijambo mama yigeze kumbwira ko amarika bibera mu cyo Muga amaze gukura nasanze atari byo Gute? Ati gute? None nimba abamarika baba mu cyo wowe wabashitse gute ku isi? Sinahura. Ati nutahura ushaka kuvuga ko amaso yanjye yoba yihenze? Iyo umuntu ariko aragerageza kushimagiriza umuntu agerageza kumubwira utujambo turyoshye kugira ngo amunezereze ariko je nibaza ko wihenze je sindi umumarayika mugabo merci Erega Nina imvugo nakoresheje ni imvugo ngereranya nashatse kuvuga yuko usa n'umumarayika Muga kandi burya iyo umuntu akunze cyangwa akunda nakunda kuvuga amajambo menshi warandiye cyangwa ibindi kandi ntarandiriye mvuge byinshi ndagukunda kandi icyo jambo ndarifite ku mutima Niho ejo hirya ejo tuzobana narakubwiye yuko ndi nabanje atari kijuju kwe abari kumereye nkunatibana tidakomanya amahembe sibake nta kimwe shishu umunsi ntazopfa nibagira umunsi mimi njoralo
Nina we, Nina karireka Nina wanje Bernisha turi kumwe ya turi kumwe wambwa Jana niyimisi nina wanje Imani sobikora nina wanje Usubira ubone